Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit forsikringit sillimmasiisarfiit? Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS-operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit. Grønlandsbanken GM-imi arnat futsalimi Nielsen pissartanngorniunneranni unammineq ullumikkut malinnaaffigisassarput kingulleq aallartingajalerpoq. Ukua qaninnerit isigisagut tassaapput timersoqatigiiffik Nuumminngaanneersut. Taakku unammissavaat unammersuartuni avannarlersaasut UB-83 Upernavimminngaanneersut. Tassa taakku unamminerat inissinniunnerit qanoq piumaarnissaannut sunniuteqarnavianngilaq. Taamaattoq ilisimatinneqarnerput naapertorlugu Nuuk qasukkarani pisarnermisut arsaannarniarluni pilersaarpoq, taamatuttaaq aamma UB-83 aamma eqqissisimavallaarani uani unamminermi arsassalluni pilersaarpoq. Aammami una periarfissatsialaavoq UB-83-imut. Upernavimmi najugaqartuulluni taama pikkoritsigisunut unamminissamut tamaviaarluni periarfissat ukiumut, periarfissatuaq ukiumut. Suu. Uani sapaatip akunnerani I-69-imut unamminerat taavalu massakkut Nuummut unammisussanngornerat, taamaattumik aamma qanormita nunatsinni pikkorinnerat ilaannut sanillersuulluni tamaviaarlutik arsaarunik inississinnaanissatik aamma taamaasillugu luuttukannersinnaavaat. Suu. Aajukua Nuummiut arsartui taamaattoq nummer 21-mik normutitut allassimasoq Aili Pedersen ullumikkut arsanngiinnerallassaaq. Tassa ajoquseqqaninni pissutigalugu sivisuumik Aili Pedersen uninngareerluni ukioq manna unammeqataaqqippoq, siorna sungiusaasutut inissisimaannarnikuuvoq. Taavalu ukioq manna tassa isersimagaangami iligiinnaq aamma malunniutilerujussuuvoq, arsallaqqeqigami takunnillaqqilluni aammalu isertitseriallaqqilluni. Aqagu finale pingaaruteqassaqimmat aamma ujammit ataqqinarnersaat Nuummiut pissarsiarerusoqigamikku tupinnanngilaq ullumikkut arsanngitsiinnarallarmassuk. UB-83-ermiut arsartui qiviariarutsigit. Tassa taakku tamarmik ullut siuliini arsartaqattaartut piareersimapput. Pissanganarsinnaavoq nummer 8-mik kiatilik Inger Thomassen. Ullut siuliini arsartuaqattaaqisoq nunatsinni arsallammaat unammileruniit pikkorereertigaluni qanormita taakkununnga toqqaannartumik unammilleqattaaleruni uani unamminermi aallartilersumi qanormita takutitsisinnaassava. Tupinnanngitsumik Nuuk ajugaassangatinneqarpoq, kisianni unamminerup iluani assigiinngitsut alutornartut takutinneqariaannaapput. Sakkussarineqarsinnaasut finalemi atorneqarsinnaasut Nuup uani unamminermi misilaarsinnaalluarpai. Uani unamminermi dommeriusut aamma soorunami inissanngilagut. Paul Olsen, Jens Johansen, uunga taatungaani nakkutilliisuussalluni Ludvig Larsen. Angussavarput timimik atuinissamut qanoq killiliumaarnersut. Dommeriusussat tassa kissasserneq maanna naammassilluinnalerpoq, taamaasilluni tassa makitsinissaq tullinnguutissalluni. Aqagu nalunaaqutaq ataatsimut qasuersaarnissamut piffissaq sivisunngilaq. Suu. UB-83-imut. Aqagu tassa ullumikkut kingulliullutik unammissapput. Taavalu aqagu nalunaaqutaq ataatsimut normu femminngorniunnermi Nagdlunguaq unammissallugu. Taava aqagu nalunaaqutaq pingasunut bronzennanniunneq pissaaq, tassani UB-68 aamma B-67 imminnut unammissapput. Taava finale unamminerata siuliini, unamminerni siuliini sivitsuisoqarsimassanngippat finale nalunaaqutaq tallimanut aallartittussatut pilersaarutaavoq. Eqqaasitsissutigeqqissinnaavarput sineriammi pissartanngorniunnerit assigiinngitsut, timersuutini assigiinngitsuni pisut qanoq ingerlanerat aamma malinnaaffigineqarsinnaammat KNR Radiomi poorskikkunni timersornermik taallugu Finn Nielsen ulluni makkunani aallakaatitsisaqattaarpoq. Aallakaatitassat tulleriiaarneranni KNR-ip mittartanga iserfigeriarlugu tamanna takuneqarsinnaavoq. Ullumikkummi tassa sisoraatinik oqilaniuttut Sisimiuni aallartipput. Taava aamma maannakkut U16-it assammik arsarnermi Nuummi pissartanngorniutileruttorput. Ataasinngorpamiit U15-it Tasiilami pissartanngorniullutik aallartissapput. Aamma sapaatip akunnera tulleq niviarsissat U15-it Narsami pissartanngorniutissapput. Aamma pingasunngorpamiit angutitsinersimasut Paamiuni pissartanngorniutissallutik. Nerrivimmi arsaartartut Nuummi pissartanngorniutissapput, suloqartartut Aasianni, sangusaartartut sisoraatinillu oqilaniuttartut Sisimiuni kiisalu snowboard aamma freestyle pissartanngorniussutigalugu Nuummi tassa aamma aallartereerpoq. Isabella Grimm aamma Victoria Black takanna makitsipput. Tassa uani unamminissami isiginnaarikkakku malillugit Nuuk UB-83-imut sanilliullugu qasujaassutsikkut qaffasinnerungaatsiartumik inissisimapput, taavalu aamma arsartut kikkulluunniit iseraangata arsarnerup sukkassusaa nikippallaarneq ajorpoq, ukua Victoriap iseqatigisartagai sukkatitsinerulaartartut eqqaassanngikkaanni. Taamaattumik pissanganngilaarpara UB-83-ip qasujaassutsikkut uani unamminermi killissani qaqugorpiaq angussaneraa, aamma taanna aqagumi sipaarniarunik eqqarsaatigilluartariaqassagamikku. Nuuk killiaffigeqatigaarmat UB-83 aamma taamatut piareerpoq. Tassa UB-83 pisariaqanngitsumik arpaqattaarujussuarnersaartariaqarpoq, nukissat minutsit 20 marloriarlugit arsarnissamut naammanniassappata. Tassa ilisimatinneqarnerput malillugu Nuumminngaanneersut arsartuisa ilaat Nicoline Bødker nummer 3-mik kiatilik Danmarkimi Randersiminngaanneersoq. Ulluni kingullerni isersimagaangami assut maluginiarnartarami arsarnermik sukkatsitsisarpoq, arsaatillaqqippoq, isimmitsillaqqippoq, tamaasami pigivai. Suu. Sunaaffami Danmarkimi første divisionimi unammisartuusimasoq. Pisarnermisut, suu. Nuuk pisarnermisut presseraluni aallartippoq, tamatigut unamminerit aallartinnerit tamaasa akeqqat aallarteqqaartitsigaangata assersuiniarnermik akeqqanik ingerlaannaq tikillugit assersuilertarpoq, taamaasilluni aamma arsap tigusinnaanissaanut Ingerlaannaq imminut periarfissittarlutik. Michaela Tobiassen, Nicoline Bødker. Tassa ilisarnaatigiinnarpaa Victoria Blackip sakkortuunik tunniussisarnik. Suu. Taamaattumik tassannga tunineqartut aamma piareersimaqqissaartariaqarput arsalerillaqqillutillu. Suu. Måli toraarlugit Michaela Tobiassen isertitseriaraluarpoq. Taamatut isertitseriarnera aamma isumaattusaarnerusutut oqaatigisinnaarput. Suu. Michaela imatut sakkortuumik isimmitseriaannarani arsaleriarluni unammisaqattaarnerit ingerlaneranni takutittarpaa arsaq sakkortunerpaarsuarmik isimmiinngikkaluarlugu inissilluaraanni isertinneqarsinnaasoq. Suu. Aamma sakkortunaalaarlugu. Nuuk unammileraangat ingammik ukua isersimasut isersimatillugit arsarneq uummaarilluartarpoq kikkunnilluunniit unamminera peqqutaanani. Inger Thomassen, kiumukanneq, IV-12-imut. Pissanganaq takussallugu uani unamminermi alutornartunik sunik. Ila. Inger Thomassen takutitsiumaarnersoq. Takutitsinngitsoorunanngilarmi aasiit. Suu. Tassa aamma ukua Upernavimmiut illit soorlu oqareernertuut, massakkut misilippaat pitsaasunut unammineq ukioq manna soorlu I-69-imut, Nuummut, UB-68-imut, B-67-ikkunnut arnanut allanut unammineq immaqa Upernavimmi taanna misigisanngikkaluarlugu. Kisianni aamma piumassuseqarnikkut illoqarfigisani immaqa arnanuunngikkaluartoq unammisassarsiorluni, periarfissarsiorluni aaqqissuisaqattaartoqalaarsinnaavoq taamaasilluni aamma immaqa meeqqat angajulliunerumaartut angutit utoqqasaat unammillugit nalingikannernerusatik. Nicoline Bødker, suu. Manumina Reimer. Isertitsivoq. Issuupernaviup eqqaaniit sikumi arsaallutik ukiukkut unammersuartartorsuupput. Aamma iligiit arlallit arnani peqataasarput. Aappilattormiut immikkut aamma timersoqatigiiffeqarput. Inger Thomassenip aggerfia. Aap. Kiinaartitarrap. Aap. Minutsit pingajussaat maannakkut ingerlavoq. Tunniuteriarneqartoq toraarsinngimmat maannakkut. Nuuk arsamik aallartitsereerluni. Isersimaqqaartut ilai anisinneqareersut Arnarpoq Egede isertinneqartut ilagivaat. Taava maannakkut Sofia Johnsen Petersen kingumukanneq Inger Thomassenimut Evita Olsvig. Upernavimmiut taanna sakkuginiallattaavaat tunisassaarukkaanganik. Suu. Arsaq kivillugu. Siumut ingerlariarsinnaasumut tunniuffissarsiuttarlugu. Suu. Laila Platou aamma maannakkut uani unamminermi siullermeerluni isersimalerpoq, taamatuttaarlu Karo Dahl. Isersimasut allanngornerat Nuup arsarnerata imatut annerusumik allannguutiginavianngilaa. Inger Thomassen. Ai. Asa. Isertigiulluinnaqqissaarpaat. Smålmandip uani aamma Qanoq alariallaqqitsiginagu takuneqarsinnaavoq. Laila Platou periarfissarsiorpoq, tassanngaanniit misilissinnaavaa aamma. Aarimmi. Nuuk taamaasilluni marloraarpoq. UB-83 suli isertitsinngitsoq aamma uani avissaangangaatsiaramik UB-83-ermiut assersuisui taamaasilluni Laila Platou annerusumik akornusersorneqarani. Isertitseriarsinnaalluni. UB-83-ip arsaq anisimmagu. Arnarpoq P-ip immaqa siullermeerlugu nangilluinnarlugu iserteriarsimasinnaagaluarpaa. Karo Dahl. Laila Platou. Minutsit tallimassaat maannakkut ingerlavoq. Nuuk sinnerlugu Manumiinaq Reimer aamma Laila Platou isertitsereerput. Arpatassiistiimeqartoq inissisimalluarpoq ajunngivissumik. Arnarpoq P-ip Karo Dahl uani arpatassikkaluarpaa. Aammalu inissilluangajaavillugu målit teqeqqorpiannguannut. Evita Olsvig. Inger Thomassenimut. Minutsit tallimangajaat ingerlareerput, muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni Laila Platou. Lailap ilisarnaataasa ilaat normillugu isertitseriarneq. Iluatsikkaangami torrassuartumik aamma isertittarpaa taanna. Suu, ataasiarani inissilluangarujussuarnik taamatut. Suu. Laila Platou isertitsisarnikuuvoq. Aamma taanna ilaannikkut imannak iluaqutaaffeqarsinnaasarpoq. Assersuisut naatsorsuutiginngisaannik isimmitseriasaartoqarsinnaagami taamanna normiinikkut. Aammali isinngikkaluartoq målmandip peerpiarnagu asserpagu taava Elisa målip sannguaninngaanniit arsaq utersaartoq aamma nangiinnarsinnaasarlugu. Suu. Karo Dahl periarfissarsiorpoq. Sinaaniit Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Laila Platou. Tamatumuuna arsaq eqqorluarpallaarnagu Karo Dahl misiliigaluarpoq. Arsaq ingerlateqqaalaarsinnaagaluarpaa. Soorluuna unamminerup aallartinnerani Inger Thomassen nukissaminik sipaakannarluni. Ila. Aallartippoq. Taamaalluni aasiit aallarusseriataassajunnarsooq. Kisianni ukua Nuummiut qasussiineqarsinnaanngillat. Suu. Unammineq tamaavissuaq tamaat arsarnerup sukkassusaa nikippiarneq ajorpoq Nuuk unammisillugu. UB-83 periarfissarsiornialerpoq. Aamma sinaaniit UB-83 arsamik aallartitseqqissaaq. Malunnartumik Inga Thomassen tikiarnaveersaarpaat Nuummiut, immaqa eqqartoreersimavaat qanoq ililluta taanna qaangertinnginnissarput angusinnaanngipput inummut taama pikkoritsigisumut. Victoria Black ataaseq pingasuullugu taamaattoq tunniuteriaannartoqarsinngimmat tassa ilai pingasut uteqataanngitsoorgaluarput. Suu. UB-83-imi tamannalu Nuup isertitsinissaminut periarfissarsissutigigalluinnarpaa. Tassanngaanniit aallarussinnaagaluarpaa. Piumaammerunimi aasiit. Ilimagineerukkuni. Kiisami aamma maannakkut UB-83 paarlaappoq. Aappassaagisimaqpasippoq. Victoria Black periarfissarsiorpoq. Inga Thomassen. Saoqila. Naamik. Qimmersaaleruni suminninnga. Qimmersivissannaanngilaq. Tassa eqqaaqqilaarsinnaavarput UB-83-ermiut arsartuat Inga Thomassen aalisarnermik piniarnermillu inuussutissarsiuteqartuuvoq. Nammineq qimmeqarluni taamaattumik aamma unammersuaqataasuni tassorujussuaq alutorineqarpoq, ajunngivissumik aasiit isimmikkaluarpaa. Sinaaniit Nuuk arsamik aallartitsissaaq. Ai. Minutsit arfineq-pingasut ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Victoria Black Mikkala Tobiassenimut. Qanormita naggassissaa tassanngaanniit misiliinnariaavaa, taamaattoq akornuserneqarluni. Minutsit qulingiluassaat maannakkut ingerlavoq. Tassa tunisissaaruttaqattaarami tunisissanngorniarlutik aalasaraluarpummi. Suu. Kisianni aamma Nuup arsartui oqilagamik imaasiallaannaq arajutsisitassaanatik. Suu. Isikkamik arsarluni sungiusarnerup saniatigut qasup aallisarneq, nukkassartarfinni sungiusarneq, sukkatsisarneq. Pingaarutilittut aamma inissisimasarput. Taamannak timersortartut pitsaasumik angusaqassagaanni. Victoria Black arsaq angumerissanerpaa, aap. Wow. Nicoline Butkerimut tunniullugu taamaalilluni Nuuk pingasoraarpoq. Aajuna arsaq amigajaavissoq angumereqqarlugu. Nicoline Butker isertitsinissaanut periarfissikkamiuk. Mikkala Tobiassen. Minutsit qulissaat maannakkut ingerlavoq. Isabella Grimm, Vita Olsvigimut. Victoria Black, taakku aamma Nicoline Butker. Ata namminneq måliminnut. Målingialluinnarpoq Inger Thomassen. Kisianni taamatut Victoria Black arsamik aallarusseriasaaraangat qanorluunniit pisoqarsinnaaleriasaartarpoq. Sinaaniit. UB-83 arsamik aallartitsissaaq, maannalu team timeout. UB-83-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Taakku iluatsinniarsuaqqinnitsu sinaatigaarput malittaqattaaq. Paartagaannissi taanigaltinniarsuaq matussua pressinngilaat. Måleriartoq. Ila. Taamani arsaq ingerlaartinniarsaasaq. Taanna aaqqilluarniarsarinngilaat, pajunngilluarneq. Aluu. Ukua. Maali. Tingilluarniarsarinngilaat taama. Kukkuainga. Ila. Soorunami. Aamma ila. Qimasimi. Aappi ainga. Taakku qiviallattaaginnittuus. Taakku immaqalaannguaq eqqumaffigineralaarlugu sinaatigaat malittarmik. Ila. Sinaatigaat aallarpata. Malikkit. Tassami Peter Carlsenip oqaasii paasinarpoq iligiittut killiffiat aallaavigalugu nunatsinni iligiit sakkortunersat marluk aappaat unammivaat minutsit qulit ingerlareernerani. Taamatut inissisimasoqarluni. Killiffitsik ajorinngilaat naak kinguaqqagaluarlutik. Suu aamma qularnanngitsumik taamatut unammineq, taamatut pressertinneq angerlarnissaminnut kaasarfimminnut ilisimassavaa taavalu immaqa angerlarunik qanoq iliorutta pitsaanerusumik tulliani arsariaasaqarsinnaasugumik sungiusarnissaminnik sakkussaminnik pissarsisimassapput. Assut kunnaattoortitseriallaqqittarpoq Inga Thomassen. Suu. Arsaq ilaatigut attortuaannanngikkaluarlugu taamaattoq. Arsamik ingerlatsisuusoq ataasiarani akunnaattoortittarpaa. Aamma periataallaqqittarami imatut qanoq taassuma sukkasoorujussuartut isikkoqannginnami kisiannili. Aap. Periusai soorlu temposkiftillaqqittorujuusarami, temposkifti ima qanoq kalaallisut taasarpaa. Aap, sukkassutsini allanngorteriasaartarami. Suu. Arriitsunnguamik pissuseqartuusaarluni aallaruteriataarsinnaasarlugu. Suu. Taamaattumik paarsisuulluni tikipallukkaanni nalunartorujuusuaannarpoq qanoq iliussanersoq. Karo Dahl. Arsamik aallarussuleraluartoq angapallareerpaagaasiit. Aamma Karo Dahlik taama suu, sukkasartigisoq ilaa. Suu. Sukkaqatiminik, pitsaaqatiminik ileqarluni aamma. Suu. Attorpaa. Takorusunnarsinnaasutut. Aajuna. Isigaara. Suu. Tassami iligiinni suu. Taama arsaannermut paasinnillaqqittigisoq iligiinni. Pikkorissunik arlaatigut peqataatilaarlugu alutornassagaluarpoq qanormita taakku akornanni issagaluarnersut. Suu. Tassami imaassinnaasarmi nunanut allanut sungiusaasut allattugaasiviannut ilanngunneqartoq. Pinngitsoorani taamaattariaqarpoq. Qularnanngilaq, suu. Minutsit aqqaneq-marlungajaat ingerlareerput. Unamminnissaq sioqqullugu arsaannermi. Arsaq Nuummiunit attoqqillanneqarsimavaa. Naamik. Taamaalilluni Nuuk sinaaniit arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Taa. Karo Dahl assut siulliuriallaqqeriasaartarpoq. Suu. Imatut sakanngikkaluarlugu kisianni arpalersupallannermigut arsamik siulliuriasaapallassinnaasarluni. Assut unamminerup taamaasinerani UB-83-ermiut arsartuisa arsamik tigumminngitsut nikerarnerat arriilingaatsiareeqqagami taamaattumik. Suu. Inga Thomassen Aamma nukkilisimagunartoruna imaluunniit ippassaanik qasulernerup piani. Suu. Nissut qasulernerat malugeqqasimanerpaa. Laila Plaatoorpaa. Ilaana. Tassa ippassaanikkunniunnguatsiarporli una, Inga Thomassen nukkilerpasikkami, immaqa UB-68-imoorlutik. Taanna ippiginnguatsiaramiuk. Taamaasilluni Nuuk sisamaarpoq, UB-83 suli maannamut isertitsinngitsoq. Josefine Munk. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Aamma iliminut nuannarineqaqaaq. Siumut kaamippallaalaaraluareerlugu Mila Steenholdt isertitseriaraluarpoq. Aamma unammersuarnerit uku misilittakkatigut pissarsiffigilluannguatsiarpai Nuummiut arsartuisa nukarlersaata. Suu. Tassanngaanniit misilissinnaavaa. Suli. Aamma una frisparki. Taama aap. Saamittaataluunniit. Aajuna marluk akulloqqutingajappai. Tamatumunnakku saamimminik. Aap. Ai, ai, uniulaarluit. Saa. Victoria Black assersuisut marluk akulloqqullualaavikkaluarpai. Sinaaniit UB-83 arsamik aallartitsissaaq, minutsit arfinillit sekundillu arfineq-marluk amigaataapput. Muminnissaq sioqqullugu arsaannissamut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Mikkala Tobiassen tunniuteriarsinnaavaa. UB-83-ermiunilli arsaq attoqqillanneqarsimavoq, taamaattumik teqeqquaninngaanniit Mikkala Tobiassen arsamik aallartitsivoq. Mikkala aatsaannguaq måleriaannarsimasinnaavoq aamma immaqa ilani eqqarsaatigisarnermi ilaanni måleriaannarfissarigaluani tunniusseriarnermut atortoortarpai. Minutsit tallimat sinnilaannguarlugit amigaataapput muminnissap tungaanut. Aarit, aarit. Målmandi. Målimiittuusoq assorujussuaq avalalluarpoq. Suu. Isabella Gren ajunngivissumik periarfissarsigaluarpoq. Nalunngilaa aamma sumi nikorfalluni, taamaattumik tallini atornagit. Suu. Asseeriarnera tassani aamma maluginiagassaavoq Arnaalunnguaq Møllerip. Ai. Victoria Black, arsamik aasiit aallarussivoq. Ai. Linda Steenholdtimut tunniullugu. Linda Steenholdtip uani unamminermi isertitaa siulleq. Minutsit tallimaajunnaarput muminnissamut. Peter Steenholdt. Paarilluarneqartorujussuugami. Suu. Inger Thomassen uani unamminermi. Aamma ilimagaara eqqartorluareersimassagaat qanoq iliorutta taanna qaangertinnaveersaarsinnaasugut. Suu aamma. Inger Thomassen arsaartilluni kigulerutissagaluarpat UB-83-ip assersuiniarnera sakkukillingaatsiartussaassagami. Suu. Nikoline Bødker isermat. Ilimagisinnaavarput taava arsarneq sukkatsiallassasoq. Suu, ja. Tammillorittorujuugami aamma ila aap qasugaalluarpasilluni. Ilumut annerusumik futsalertarsimannginnerarpoq silami arsaanneq annerusumik aallussimallugu. Danmarkimi første divisionimi unammisartuuneq. Aamma pitsaassutsimut ajunngitsortalerujussuuvoq. Romalt peqatigiiffik taamaatilik. Randersip silatinnguani. Taanna siornatigut unammisartooqataaffiginikuuaa. Minutsit pingasut sekundillu 26 amigaataapput unamminissap tungaanut. Assorujussuaq alutornarpoq. Missinga tamaasa isimmitsissutigisinnaagamik tunniutaalu toqarsisarlutik. Suu, apeqqutaanani saamik talerpilluunniit isimmitsissutigineqarnersoq. Suu. Immikkuullareqqeqqinnaamik ukioq manna alutorsartinneqarpugut. Nicoline tassa. Nille Steenholdt. Nicoline iseraangat assorsuaq B-67-ikkulliaas Nuummiut assut malugisarpaat. Aamma Victoriakkut taakkua kædetaanni iseraangat. Arsarneq sukkatsinngaatsiartarami. Minutsit pingasuinnaapput unamminissap tungaanut. Minutsit marluk sinnilaarlugit amigaataapput. Nuuk arfineq-marloraarpoq. UB-83 suli maannamut isertitsinngitsoq. Ala. Isertitsillutaasinnaasumik aasiit Nicoline Bødker tunniusseriikatakkaluarpoq. Michaela Tobiassen, Mila Steenholdtimut. Unammisaqattaarnerat marlunngormat aallartimmata arsartut allassimaffiat UB-83-ip tunniukkamiuk ateq ataaseq minittoraluarneramik sunaaffa pikkorinnersartik. Michaela Tobiassen. Tassa aallartimmatali malugigatsigu ila atersinagulu. Suu. Ipianngunalaarnikuuvoq taannartaa. Michaela Tobiassen isertitsimmat Nuuk. Suu. Arfineq-pingasoraarpoq. Minutsi ataasiinnarpoq målinnissamut. Ajunngivissumik tunua. Suli aaqqiinnarianngorlugu. Sekundit 40. Amigaataapput muminnissamut. Arsaarniarsarineqaraluarluni assut arsamik paarsillaqqittarpoq aamma. Suu. Mikkeli Tobiassen. Assa. Nina Steenholdt. Uani unamminermi siullermik hattrickerpoq. Sekundit 14 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Qanorneqarsinnaava uanngaanniit. Tassanngaanniit misilerpaa. Sekundit marluk. Assut mumipput, minutsit 5 missiliorlugit, ataqatigiinnissamut piffissaqarput. Taakku minutsit qaangiutereerpata Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbanken GM. Nunatsinni timersorneq tapersersorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit Forsikringit sillimmasiisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini AFIS-operatøritut ilinniartussarsiorpugut, soqutiginnikkuit mittarfakkatsinni annertunerusumik paasisaqarsinnaavutit.